Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 15 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak ihsin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Ralhrang pawl in Tong Ing Su khua ah inn an ur thu. Kalaymyo khuasung le a kiangkap ah ralhrang pawl in operation an tuah ih veng dangdang ah ralthuam tum kengin an vak. Kalaymyo nitlaknak thlanglam Tong Ing Su khua ah June thla ni 14 zing ah ralhrang an lut ih inn ziangmawzat an ur kang tiah theih a si. Ralhrang pawl hi zing nazi 6 le minit 45 hrawngah mawtaw panga in Myohlah veng ah an feh. Nunau pakhat kum 18 hrawngmi an kai ih an suahsal. Ziang ruangah an kai ti theihfiang a si lo. Tong Ing Su khua ah ralhrang pawl an lut ih inn nga hrawng an ur kang. Inn an bo ih an cawklet. Inn kang zat felfai tein theihfiang a si hrih lo. Kalaymyo nitlaknak thlanglam ah ralhrang an feh ruangah Tihangva kiangkap ih um khuaruk hrawng ihsin tualsungmi 700 hnak ih tam cu hmun himnak panin khua an suahsan tiah theih a si. Inn 200 hrawng umnak Tong Ing Su khua hi tuiṭum thawn veihnih inn an urnak a si. May thla ni 30 khalah ralhrang pawl in inn nga an rak ur kang zo. Mizan nazi 7 le khuai hrawng ihsin Tahan veng sungah meithal vei tam zet a puak. Nazi 8 hrawngah thawmvang a dai sal tiah tualsungmi pawl in an sim. Atu fang Kalaymyo khuasung le nitlaknak thlanglam ah ralhrang pawl in May thla cem lam ihsin operation an tuah lolo ih tualsungmi khal an kai rero tiah theih a si. Falam khuasung tlawng inn ih bom puak le CNO, CNDF a pehpar awk lo thu. Falam khuasung Cinmual veng ih um nambat 2 Sawkthuan tlawng kiangah June thla ni 13, zan nazi 10 hrawngah bom a puak. Hi bom puakmi le CNO, CNDF a pehpar aw lo tiah ṭuanvo neitu in a sim. Zan ah bom a puak ih rei lo te ah tlawng inn pialnak ihsin ralhrang pawl in meithal an kap tiah theih a si. Ralhrang pawl in CNDF ih cangvaimi vekin an tuah hrim. CNO, CNDF in bom kan puahmi a si lo ti mipi theihter kan duh tiah ṭuanvo neitu in a sim. NUG in tlawng inn pawl cu ziangvek pawlkom khal in siatsuah lo dingin June thla ni 3 ah an rak tarlang zo. Nambat 2 Sawkthuan tlawng ah zirhtu panga hrawng lawng an um ruangah khuate lam ih zirhtu pawl cu khuapi sungah an ko. Falam khuasungah tlawng hmin petu mipum 400 hrawng an um ih tlawngkaitu 300 hrawng an si tiah theih a si. Mindat ih kah awknak ah ralhrang mi panga an thih thu thannak kan nei ding. Mindat peng ah ralhrang le mipi kilhimtu pawl cu June thla ni 14 zing ah an kap aw ih ralhrang mi panga an thi. Mi pariat hnak ih mal loin hriam an tuar tiah CDF Mindat ih tarlangmi ihsin theih a si. Mindat khuasung luhnak gate ih ralhrang um pawl cu zing nazi 7 hrawngah CDF Mindat in an va kap. Ralhrang bawmtu dingih a fehtu pawl cu Lawaka zung kiangah an rak kap ih mi pathum an thi, mi panga in hriam an tuar. Zing nazi 9 le khuai hrawngah ralhrang le CDF Mindat an kap aw sal ih ralhrang mi pahnih an thi, mi pathum hnak ih tam lo hriam an tuar tiah CDF Mindat in an tarlang a si. Kah awknak an colh hnuah Mindat khuasung ih hrambun 274 battalion le Cothu saklam ihsin ralthuam tum veikua an kap ih veihnih cu Bawngṭhe khua kiangah a tla. Ralthuam tum puakmi in siatsuahmi a nei le neih lo theihfiang a si hrih lo thu khal CDF Mindat in an tarlang tel. PDF pawl an pe aw tiin ralhrang in an thehdarhmi cu bumnak a si tiah PDF in an sim thu. Magway ramṭhen Minbu pengpi Ngaphe peng ih um PDF pawl cu SAC ralhrang kut sungah an pe aw tiah ralhrang pawl in June thla ni 13 ah Magway ramṭhen cozah social media ah an tarlang. Cuih PDF mi pakua pawl cu ralhrang ih nambat 905 Amyau Sisinyi Kukke Hmu Ṭhana Chuk ih saklam Ṭamah Hmu Buhmu Chuk Myotan in thucah a sim hnuah paisa tingkhat ciar an pe ih an nu le pa hnenah an tlunter tiah an tarlang. Ralhrang in thuthang a thehdarmi thawn pehpar in Magway ramṭhen Ngaphe peng telin Iyawri tiva nitlaknak lam dothlengnak ih cangvaitu People Revolution Alliance Magway cun ralhrang ih tarlangmi mi pakua pawl cu PRA Magway telin kanmah thawn ṭuantlangnak neimi an si lo. Khuitawk hmun khalah ralkap training zir an si lo. Bumawknak ih thuthang dik lo an thehdarhmi a si. Ngaphe peng ih ummi pawl cu zovek an si ti kan thei thluh, tiah PRA Magway ṭuanvo neitu pakhat in Iyawri Times hnenah a sim. Ralhrang pawl in PDF a si lomi pawl an hmang ih dothlengnak tuahtu pawl thanau ding le mipi pawl ruahnak hruai peng dingin thu dik lo an thehdarhmi a si, tiah a sim bet. SAC ralhrang pawl cun PDF pawl ralthuam ret ih pe aw dingin June thla ni 10 ah thu an suah hnu atu vekin an tarlangmi a si. June thla thawk khalah Mandalay, Nandwen le Kalaymyo ih PDF cu nunphung keel ih nung dingin an pe aw, tiah ralhrang thawn a pehparmi pawl in zuk thawn thudik lo an rak tarlang zo, tiah theih a si. Pakhat le pakhat bawm aw ih lungrual dingin Daw Aung San Suu Kyi in a sim thu. Pakhat le pakhat bawm aw ih lungrual dingin rampi thurawn Daw Aung San Suu Kyi in June thla ni 13 ih thuṭhennak zung a feh ṭum ah a sim, tiah thuṭhennak zung thawn a naivaimi in RFA hnenah an sim. Mipi zaten duhsaknak thawn pakhat le pakhat bawm aw ih lungrual dingin Daw Aung San Suu Kyi in a sim. June thla ni 19 ah kum 77 a kim dingmi Daw Aung San Suu Kyi cu ralhrang in thuneihnak an lak 2021 February thla ni 1 ihsin an kai ih ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan sungah thubuai 19 an tuahsak, tiah theih a si. Thubuai an tuahsakmi panga cu kum 11 sung thawngthlak dingin thu an ṭhensak. A dang thubuai 13 khal an buaipi rero lai, tiah theih a si. Daw Aung San Suu Kyi cu zohman ih theih thei lonak hmun dangah an ret ih thuṭhennak zung a feh ding lawngah a sini thawn tonawk an siang. Ralhrang pawl in Daw Aung San Suu Kyi hi zo thawn hman tonawk an siang lo. A sini pawl khal thuthang latu pawl thawn pehtlaih awknak an kham, tiah theih a si. A netabik ah AA in ralhrang mi pahnih an kaih thu an simmi thannak kan nei ding. Rakhine ramkulh Ceudaw khuapi ah June thla ni 11 ah ralhrang pahnih cu AA in an kai, tiah AA thusim theinak ṭuanvo neitu Khaing Tukha in June thla ni 14 ih thuthangca simfiangnak ah a sim. Rakhine ramkulh ah AA sungtel, AA thawn pehtlaih awknak a neitu pawl cu ralhrang in an kai ṭheu ruangah atu vekin an kaihnak san a si. Ralhrang in ULA, AA sungtel pawl cu zan ah an inn rori ah an va kai. Kan dungthla khalah AA sungtel an kai. Curuangah kannih khal in kan kai ve. Ralhrang mi pahnih kan kaihmi cu kut kan thlak lo. Ṭha zetin kan kilkhawi. Ralhrang in AA an kaihmi an suah sal asile kan kaihmi kan suah ve ding, tiah a sim. Ceudaw peng ah AA in ralhrang pahnih an kaih hnu rei lo te ah ralhrang pawl khuasung an lut ih mi an cek. Atu cu a keel a si sal zo, tiah tualsungmi pawl in RFA hnenah an sim. Myanmar ram sungah ralhrang in thuneihnak a lak hnu AA hnen ih tlan ralhrang a zatel an um zo, tiah mizan ih AA thuthangca simfiangnak an tuahmi ah Khaing Tukha in a sim a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.